Ог 66 миллиард манет вуоз вуоно арын элькунлэн бюджетаз. Уже 24 миллион манетлы ятыргес уксё кутӥськоз. Сыӵе лыдпусъёсыз коньдэтлэн нырысь-валысь ӵектосын. Кыкетӥ лыдӟонлы соос шӧдскымон йылыны быгатозы. Чакланъёс вань, федерал юрттэтлэн быдӟалаез будоз шуыса. Али со 14,5 миллиард манет. Озьы ке но, югдур капчи луоз шуыса оскиськыны уг луы. Угось туэ бюджетлэн дефицитэз 30 миллиард манетозь вуыны быгатоз. Таӵеез ноку ӧй вал на. Мугез — пандемиен ваем ыштонъёс. Кызьы вераз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов, федерал кивалтэтэн кенешонъёс мыно шаермылы туэ но ватсаса юрттэт сётон сярысь. Пандемиен бадӟым ыштонъёс адӟо уноез удысъёс. Соос пӧлын кинотеатръёс но ваньмон дырез радъясь мукет огазеяськонъёс. Соос понна туэ выт тыронъя капчиятонъёс юнматэмын. Для них мы предлагаем на 2020 год освободить от налога на имущество, опустить ставки до минимально возможных по налоговому кодексу, по упрощённой системе налогообложения. Действительно, правильно вы заметили, что они не работали у нас с апреля месяца, и право на осуществление своей деятельности им дали только в ноябре. Шуркынмонлэн 27-тӥ нуналаз удмурт кыллэн нуналэз пусйиськоз. Табере та праздник нимысьтыз катэн но юнматэмын. Туннэ депутатъёс Удмурт Элькунлэн праздник но дано нуналъёсыз сярысь катӵектосэз кутӥзы. Кыкетӥ лыдӟонлы отчы вуэм ватсанъёс сярысь ивортон сессиын нырысьсэ быдэсак удмурт кылын чузъяськиз. Гажано депутатъёс, дэмласьком тӥледлы учкыны но тодматскыны нырысетӥ номеро таблицаысь тупатонъёсын, кудъёсыз пыртэмын луозы Удмурт Элькунысь праздникъёс но дано нуналъёс сярысь катлэн ӵектосаз. Озьы катэ эшшо одӥг праздник пыртэмын. Со Удмурт йӧскалык печатьлэн нуналыз. Пусйиськоз 4-тӥ тулыспалэ, нырысетӥ удмурт газет потон нуналэ. Уногес луизы дано нуналъёс но. Дано нуналъёс пӧлын озьы ик трос гинэ адямиослэн вордӥськем нуналъёссы. Трокай Борисовез пыртӥм вал ини, ведь али Иосиф Наговицынэз, Максим Прокопьевез пыртыны быгатӥм, Корепанов-Камскиез, конструктор Никонов, но озьы ик пыртэмын Надежда Дурова, асьме кавалерист нылкышно, кудӥз Отечественной война дыръя, 1812-тӥ арын туж данъяз Россия Федерациез, но мон малпасько, асьмеос соин тоже данъяськыны кулэ шуыса. 29-тӥ сессия туннэ ужзэ ӧз йылпумъя. Толсур толэзе солэн кыкетӥ кенешонэз ортчоз. Соку ик быдэсак кутэмын луыны кулэ элькунлэн вуоно аръёслы бюджетэз. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Иворъёс».